Ni gabanya nyimbo bachakira butukiko bwatakana nagekore asumobire bomugako ya moto kasoro jiro nyangoli ime ya gachuba hase kaunti Nyamira emambi ya lero na kolengana ne gose kolengana na kirori ni gomobere yubwa da chingoma chintindi na nigo nyagusira konya abolire ase amatuko ase anyare kabaga koligwa na nigo abangi banyaka bakoboli amaboli amange igoro yogosira kwae na boigo mobiro waje gotoka lituko lya lero burago tumanyumulikito Daniel Montiri. Abamenyi ba Nyangoli nigo baboka no mwichano kubwatekana no gotoka kumubere bumugaka Hussein Ongoi asoroche rwensemeyo koline chingoma chintindi asomotwe kole kiaba egyokogosa babere tomenye tanere myake menge ntararo tabiyaye tabwati madeni onde bwensi mpaka kuna Jumamosi nkorwe kanisa sinsa wakire Monday Sunday aliya abana bakonga Krisminga lere kole kana umugaka taraira eliyo nkaimuka kegema Jumapili kujikogana na mirango yere gwasi egitegesie kirikoruime akaro twachete koigora na otwa nyara tenga tayo asebona ige birito igire korora ase bikoro do bira ngero goralia it's about 500 meters korwa se kwene na agaka roja kama segori gororo ari goikaiga na saenge sana rocha abantu barenge site ya misi ni abandi korwe ngumbi iri abandi korwe ngumbi na nakarocha agakorigere tibakama na nandi banja ari ngororo none karaba kamina ko batenga tuwaligiri abandi tenga ligere lingeme tegoro sino asungira ende nkyale ngo wikira bono igaro korigere kwana nje najo umwana wase narabisire bona ale tugaiga Nyagosiro Ongoi nigo aborete ikieta kurwa chinga kecho obere ga kurigwa ne amata gwikabona umobere chagotoka otabwati chianga chonse nambara balenere negetamba bono omumuro yo minto osiretore otokire rocha igekera rusi gutwanyorera kilomoro igorende gokoranga itira kamana kore tuga angena polisi Nyangoli igo iga itire akamana koretu akabekwa nonye negetambangi atuka no kire kurumate kaikamuranje amarua ya tugetare iga fabrication ye ya gachuba abeira mange abagambi basinyiruko ya tanga egento kiare ko bagaki kamuranje abadisi naba OCS kamuranje mutago tachare ndegera marua yake ana arakoreta mangana mange bana rena intunta sinyira matuka ya tano gakina karoche na gasinini inki kiale kogera yani ngakia gotoka sasa ni totamaete na machetai abamenyi bensemeiga nigo baragikiara obonjiriria buboroisia obonia no butumeki bo morwa tanchire ase baboria serikali boigo gocha kesegi yoko yasiria egento gikagere ko begati yeche sababu chinene echicheire okomentekana kubosalia hasensemeyo atebwena tamarwa tigake ni wasengenjo na rogere gento kanyaro bosalia bonge boko baini bolo tena marwa yo toeka osa bagambi baito baligere nyumba njiri chikwenga yale konyale kana lende marwa yake aniwe egere nalio ubusario burakoreke ubusario burakeane mubero Nyagosira ni gurusi wa sensemeyo nabo bisa babanyimbo begetaseni gya keroka bakubwatirana nabo bisa bobutuki bobosalia DCI weka senkendo chinga kibotuki bwachakigwe ukonyulia tu Nyagosira obeire kamenyete weka na bana baya ase myaka hero chebere bono kubwatekana no konganya komorugyoye kurwa senkeyo chinga kibarenge kungusana na nechisegi chegenka na eniga gocha boigo magega yabagambi bensemeyo kurangirie barasa hasubwango amatuka bera etire koligia gosonsorana na koligia chinchira barenge gocha gotumeka elio kwene kebuna otokire umukia nonye nabo otaigete beka matunda nkurubuterega seni kyagatembe kurega se wodi ya gachuba ase kaunti Nyamira litrane ngurku Daniel Montiri.